Anya laki din! Ay, naimbag ka pa ito niyaw. Nakagatang kagaya man itilugan mo. Ay, uwan tata. Kasi na agad damot basit nga runong may agasawa, isumutin natin gatang may tilugan. Ay, mayat na ita Dumalat nga min tadalugan na kay. Uwan nga ron tata. Isong inkarkarigatan mi kanibakit ko tigim matang. Ore, second hand lang. Ay, so, saan alang laeng ti second hand alugan to niyaw. Dakkel mo't laeng agataday ta. Iso asaan alaeng laengan. Tata, Ay na. Maragsa ka na unay, paraking ka. Kapot ka mo dyanan na, kit nakagatang kamot langan, itilugan mo. agyaman ak unay tata. Aha, patsumot day jay tata. Nay, apay nga kastamot nanti bagbagam kontrakan nito niyaw, si Kamariyaw. Jak ngamin patyan ang nagtaod iti nagbanuganda nga agasawa ti inggatang da iti luganda. Ha? Hanya ti kayat mo asawan? Ay kinuad da chicks ni pare Mario nga ubing, anak kanu tibak nang da jay nga ubing kahit. Hanya? Wen, pudno day tatata. Iso asaan man akong di palastog day jay apari to nyo. Gapo ta amok ti pudno. Ha? Kundi palastog iti kagat-gatang na alugan, ay saan na mo ta nagbanugan? Ha? Ibagak to pa'y kinibakit ng adda chicks na ijay ili. Takita man nyo ti pagpatinggan da at tonyo. Ha? Lastog! Tonyo laki din. Nagadumat tanday ta pinalingkim, mare. Ha? Aywan, Mare. Ay, kat aglugan tan iti nakapila at tricycle. Tapno aggidan tan nga agawin. Ay, sige. Umuna kalatan, Mare. Dagasanak nila kay ko. Napanlabit nagkrudo iti gasulinaan. Anya? No kayat mo, makilugan ka lakad na kamin. Isuka pa iti pagpasahay mi iti tricycle. Adda pagpasahik, mare. Huray man kat no arkila. Anya? Jalaki di pagtatakunan ti makilugan itilugan yaw. Kasta unay apan ang ilas-lastog yaw. Kitsan mat anak taon iti banog yaw. Anya laki din. Jakman ang muno apay akas jalat ng timbaga nila kakanyak itay lakay. Kas jadagijay nga agasawa. Nagmayat pa iti panangibagak. Ano kayat na ti makilugan, ta isuka pa iti pagpasahin na iti tricycle. Ngam kasi matintimbaga na. Anya, Nakuna na pa'y, asaan ka no nagtaod iti bannog tatiin gatang tay tilugan. Agasam man. uwan, kasta ti ibagbagada. Ada kano chicks ko at 25 years old nga anak ti baknang nga iso kano ti pagkukwartaak. Oo na yan. Anya lakit din ay dagita ka aroba. Naglaing da nga rod ngagdadaal. Saan da akayat ti paartapan? Iso akas dyan, wag sauda. Awan tinasayat nga itdon ti dakas nga apal kulaktumat. Di dalat na makipagragsak iti balig iti padada a tao. Saan nakasta nga ramidan dati amin? Makadadaal dalaan. Anya lakit di. Kunamlan asino dagi nga agasawa. Nakalaslastog da. Uray anya pa iti panagpalastog dalakay. Saan ta nga itulok nga artapan datamot ah. Ay wala. Itaan niya ko maaga po nga itulok ta nga artapan data. Ay saan bakit? Pulos asaan na mapasamak da ita. Iso apa nga asing. Ta saan ta ko mga agsardeng nga agbirok iti ebidensya nga adda chicks de ja Mariaw. Iti kasta, iso ti aramidon ta nga about tapno iten nagtaman. Ay kawa na bakit? Iso nga rod akanayo na kamarabyan. Tapal paliiwag ngamin di pagburburdingan day jay akili. Ah, asino akeli dayta? Ah, ay kat ti chicks nito nyo ah. Keli tinagan ti chicks na. Anya? Amok ngamin ti pagburburdingan na. Ay sauce. Ijay asidag tirang tay ijay ili. Asidag iti karayan.
Barang maranaak ida nga agkuyog kinito nyo. Tapitsura kadago sila. Ah, kastagayam. Ay kitala, itultuloy mo day tangar aramidem lakay. Saan ka nga agsardeng, aging ga makaala ka iti ebidensya. Ay, katuwa na bakit? Makaalak lang iti ebidensya kung nagtumait. Siguradong agpatingga ti kinalastog daya at tonyo. Ay, nyalakit din. Unayan, Laika. Anya launay aya ti panggurguraan nyo kadaton nyo nga agasawa. Makapasar nga minti kinalastog da. Anya, Iso ako nakkinila kay ikaw. Saan nga agsarda nga agala iti ebidensya nga adda babae nito nyo. Tamaki taman tilaing da. anya, ay unay daytan. Ammom ka day, nga iti kastangar aramidin nyaw. Ipagpakita yu laeng asaan nyo akayat ti partapan. Anya? Nang rugi kayo laeng akasta, idi nakita yu anak kagatang day tilukan da. Saan kayo mo't asigod akasta kadakwada? Ah, Talaga met nga ibirukan nyo ida iti abot apang itinagan nyo kadakwada. Nang runa kiniton nyo. Anya kitaad da chiksnan, po na yan. nina naman. Imbes ama kumikum kayo nga agbirbirok iti about. Agtrabaho kayo kiday, tapno magatang yumagdag iti kayat yaw. Saan akasta apanang dadaal iti pada at tao ter aramiden yaw. Anya laki din. Apay nga minaya, kastaon na ti pa nag-effort mo. Tapno makaala ka iti ebidensya nga ibagbagam. Sika, Mariaw. Ay, kuwan atata. Tano mapasamak da ita makaalak iti ebidensya nga da babae da yaton nyo. Ha! Mabali na makaswan. Anya, Ket no mapasamak da ita, ay saus. Ha! Agbali na nakakaasi ti biyag da nga agasawa. Mabalin da nga agsinakan, mabalin ang maawan ti lugan nga ipampanakil da. ay, unay, yun ita panunot mo, Mariaw. Abot na talaga ti sapsapulam. Tapno da pangitinagan kinito niyaw. Ay, katuwa na tata. Ha? Iso asaan ko asar dengan daya akong parek. Aging gasaan ko amay tinag iti abot ko naktumay. Ha! Kasta gayam ti maimbagbaga da di alay ka na na? Wen, iso ti kanayon nga ibaga na tunggal umay gumatang ditawi. Unay daytan apa nang dadaal da? Kasta talaga ti biyag balasang kaw. Oray sa dino asuli ti lubong. Saan amapukaw dagiti tattao adakes ti apal na. Sa bagay, pudno daytan na na. Ibirukan da ka iti about, sada ka itinag. Ngam da ito titandaan na mema. Amin adakes sa panggap, saan nga agbaligi. Aywan anana, awan pa'y tinapuutak ang nagbaligi, gapo iti dakes apanggap. Ay katwan na, iti da ito ya kinabakit kaw, awan pa'y napuuta ka kasta. Ibagbaga da pa'y nga da kano chicks nito yung agtaon iti 25. Agasam manday ta. Kasta da nga road, agaramid da iti about. Ngambayan nyo laeng, agtrabaho kayo latta. Saan adagita ti makalapod iti panagasenso ti biagyaw? Aywan anana, Imbes a madadaal kayo, isukit di ti agbalin akarit iti biagyaw. Tapno ad-ad-dapay nga igaidyaw ti agtrabaho. Unayan ayan ni Pare Mariaw. Talagang aramidan da amin ang kabalanda. Makadadal da lang iti pamilya. Jakman na mo dagi ang agasawa. No apay akas talaon ay ti pungtot da kadata adwa. Apal nga rod, bakit? Dakes nga apal. Makitkita nga rod iti post ni Mario iti Facebook at pasiga pasagid. Aywan, oray dagi ti post ni Laika. Pasagid matla amin di makitkita iti Facebook na.
Yala, bayan talatan. Saan tang agpa-apekto ka na kita at tao? Anya ko mangamin aga po ngagpa-apekto ta. Iso nga ro da bayan talata idan nga agsapol iti abot. Tapno may tinag da talaang. Amin ada ka sa panggab. Saan nga agbaligi ko naktumag? Pudno nga ta tinadamag kaulakay. Anya day tapakay? Mangirwar ka naman ang daton yung agas tawa iti may sa alugan da. Anya? Ne? Sino tinakadamagang iti day ta? Kadita karuba ah. Ay. Saan ko nga itulok amarta pandakdagi at tao? Iso anas ka na makairwara ko niti ebidensyak nga adda babae da yato nyo. Saan kan samot ngamin amapmapan ija igid ti karayan nga asidag ti boarding house ti chicks na nga ibagbagam. Ay mapanak to inton malambagait. Ha? Siguradwak ama palabas ko ida, ijay arangtay ko naktumait. Wan, bareng iti day ta nga aramidam, kat patyan ni Emma nga the chicks ti asawa na. Tapno man magulo ti biyagda, tapno mapukaw amin na pundarda. Ha? Ti kunadan sa, kat maartapan data. Ha? Nagbidot da. Ay, nagbidot da talaga. Iso amalaksid iti chicks day jato nyo. Agkita ka pa iti abot, amabalinta apangitan nagan kadakwada. Santa nga itulok nga artapan da talakay. Pagtuhin ang dito asoli. Masiguradok ang magna dito'y daton nyo kanti chicks na. Ha? Makaalak matlay ti ebidensyak. Maipit ka, uray kita agpatingga matlaan day ta kinalastog mo. Ha, kunam sa. Dito yak pa'y igid. Tamangan mo na makakita kanya. Dito tapang magalaman! Tulang! Naimbaglakit din ta nasapa ka ng kariing nana. Jak napansin, dagiti awag ti tatawi di rabi eh. Anya nga rod ita. Adda ka nun nila kay ko ija ospital. Impanda ija idi rabi eh. Nag-ijarang tay. Ay, hapo ngamin aya. Ay, kating kakitaanan ah. Mapanak ko mga rod nana. Ngam, awan pagpasahik ang mapan ija ospital. Anya? Pangaasi yung manana. Pautangan dakpay laang. Ay, salbag ti kasta. Adtaw, tilimagasaw. Oray saan mon abayadan. Ay na, agyaman ak nana. Ngamsakbay kumamot amapan ka ijay ilay. Ingka kumamot agbraa. Anya mo tanday ta nga itsuraam. Ha? Ayawan yawn. Day ta ti mag-anab yu iti kasta nga ugali yaw. Gaputa saan nyo laakayat ti maartapan. Agbiro kayo iti abaw. Kabibiro kayo, da kayo lang araw tinayabaw. Anya laki din. Huwag lakay. Kaumumay ko ata na iturog ko adagos idirabi eh. Iso adyak napansin ti awag dagiti nangyagkan ka dito yung ospital. Nagsakit ti ulok bakit? Naitama ti ulok iti bataw. Anya? Pag iso ba to tinakatin nakakidyanang tayo? Diyak mat nakita. Tepang mat gaya man at dahi ti likudag. Anya? Ay unay kan Mario. Manipod ita. Isardeng mo ti panangal alam iti ebidensya kanito nyo kan iti chicks na nga ibagbagam. Tanay, isupay kit din ti pa kay sagsag makam. Ay, oo, bakit? Gusto talagan. Diyak kayatan nga ulitin pa eh. Saanak pa yan nakala iti ebidensya ngam na eh. Siyak matan tinayabot.
Unay hindi kastoy biyaga. Ala, agpaimbag ka lakay. Tapno makatrabaho ka man ay. Nya. Nagdi Mario jirangtay ko nang bakag. Wala kay, natnaga pula ang iti panggap na ang makaala ka no iti ebidensya. Anya. Sigurado ka no ngamin ang makaala iti ebidensya, ta ijay kayo kano ang magmag na kaduam ti chicks mo. Nilakit din tayo tang istorya. Amo pa din di Mario. Asino nga taayat ti chicks ko nga ada ija banda. Ay una yan ni pare Mariaw. Anya nga ita, kami birok na iti abot. Isulakit nga ron tinayabot. Dayta nga rod. Anya nga ita, aday di ospital, nasugat ka no ti ulo na. Ay, nakababa ay napakais istoryaan na ita. Kapulang ta saan na kaya ti paartapan, isong agbirok iti abot. Isumat ti imuna anatnag. Una yan. Bayan talat ta. Maamiris da ita ti kinadakas ti ugali da. Anya kayo ita, Mariaw. Kumusta ti biyag? Ay, Naimbag man, nagkalang ijirang tay. Saan ka kita nayanawd? Gapoy ti panggap mo, makabiro kiti about. Apangitin nagam ka dito yaw. anya. Ay, apo. Saan kami na nasaya at tikas na arami yaw? Gapulang ta saan nyo, akaya ti paartapan. Iso nga biro kayaw, iti pakadadaalan ti pamilya ti aking pamilya. Ay, tata. Anya ka ita. Nakababay laki din ay dapat kayo sa istoryaam. Sikatin mo na anay about. Ay, ang laki din. Saan na maulit, tata? Ah. Ikarik tayo ta. Agpaimbagak tagtrabaho akit Tapno makagatangak matitikayat ko agatangan. Ay, kasta kami Dayta, ti imulam kumay ti panunod mo. Idi pay Saan kita tayo tagbero ka iti about? Apangitin na gamit ti kumparay. Ay. Awanan ka kay iti bay na. Kanya laki day. Oh, kumusta ngayon ita ulong pare? Mayatay. Ha? Pare, awan mo't ngamin ti madingar aramidek. Tapno ibaga mga ibirukan na kiti abot apang itinagam kanyak. Tapno madadail nak. Anya? Oh, anya nga ita. Kabibirok mo iti abot. Sikati imuna anayabot. Gapulang na ita iti saan nyo akayat ti paartapan. Agsakit kayo na da umasinso akarro bayaw. Ti kayat yun lang amin kat da kayo lang ti pumintas ti panagbiag na. Ay, pare. Ay, naamiris ko na ita. Ay, kat, ikarik pare. Sana na maulit pare. Agpaimbagak. Tagtrabaho akit Nasaya. Kasta ngamin Sana na ita mangdadaal lang iti pada mataw ti ammong nga aramidan. Ta iti kaano man. Saan nga agbaligi ti daga sa panggap. Anya lakit din. May isa abulan ng tinapalabas, manipod na itabon di asawa. Aging nga ita. Fresh pa ilahang iti panunot ko dagiti nagraragsak a panagdandan nami. Ay, talaga akas tatibiyag mare. Anya kay nga rod. Kahit saan tayo mat at ang tibiyag tayo. Ay, makapasin na ay, Mari. Mare? Jack amo no kasano akon. Jack amo no kasano ak amang rugimanan nga awan ti asawa. Ay, amo kakabalam day tamare. Si Kapay apalaban, apo. Ay, panunutam, nga dati kakaiso na nga anak yo, kasapulan na ti panangayuan mo, kas inaken ama. Tanya ngay, kat awan meta ni pare Giano. Owan, Mare. Ay, awanan ti sabali at choice. No saan alumaban para iti anak. Anyaman ti mapaspasama. Kunak man numapan tayo jay ili ita, bakit?
Siyak laang ti mapanlakay. Anya? Inton sumarunula ang alawas ti ipapantayo. Kadwata dagiti ubing. Saan pa'y nga ita? Si Kaki di mo't gurya. Naibagam kadakwada di na minsan nga daw, mapantayo ita. Siyempre, ninamnamadamot sa ita, ibabawin. Kat iso ka pa'y nga rod agastos. Kunang malano ado ti kwartam nga usaran ta, amapan mangipasyar kadakwada. Bakit? Siya laangan ti mapan. Innakla agpalingkay. Kalpasan na, agawidak adagos. Tanay, aglabaak pa'y no sumangpeta. Malaking ka nga ro din bakit? Gananad ka. Apo, mapan ka agpalengke ko na mare. Ngam kasta ti kawas mo, agasam man. Kurang laangan, kat makitan ti sana rumba nga makita. Ay na, nagsiksika mo din iti shorts mo, mare. Siyempre, amare. Alangan kat dimit nga itulok ko ngagbalinak alos siyang, No way. What? Jaklakit di itulok ti agbalin alos siyang. Uray addadwa nga anak ko, masapol anapinta sa klatta. Para kinilagay mo? Wano para iti sa bali? Ay sus, anya ka din dahi tangay bagbagam, si kabak lang. Inton kwan, adda makangag. Oy! Ha! Siguro, pudnutin baga kanya. Ay. Saan ka man nga agsao-sao iti kasta? Tano adda makangag, ibagadan to di nga adda sa bali alalaki iti biyag ko. Narigatan. Anya? Ay, di ta ka man laangan maray. Nakaw! Ay na, pagyamanak ko na, gaputay may ka, honey. Awan anyaman na, honey. Itayak pa yung aguro-orekan ka. Kung naklakit din mo, saan ka nga umay? Mabalin ka di mat asaan? Kat impromise ko kan ka idi na udi ang nagkita ta, nga umayak manen ita nga aldaw. Hoy, nag-sexy ka mo tiniti shorts asuot mo, gurya. Ay, thank you, honey. Para kan ka da ito'y akin na sexy. Ay, sapala ko tapod no ti ibagbagam. Si kalaang ti ay ayat Joey. Kinapudno na. Agan ano sa klaang ijay balay mi. Para laang kadagiti anak mi. Ngam no may papan iti asawak. Hay, awanin ti panagayat amariknak para kinkwana. Nasaya no kasta. O wala nga rin in ka nag-shower, honey. Namiss ko na gati moves mo. Da kagaya man bakit? Kung naklaki din no saan ka nga gawid. Nagsapa ka rin mo itay bigat. Kung agpalingki ka laang. Alas 10 iti rabi iti panagawid mo. At dalaang napatig-anapanak, puldo. Unay daytan napatag-anapanam. Napanamaya. Ne, apay, masapul pa'y aya nga ibagak amin no sa dino tinapanak. Basta adda napanak. Normal adamagag ata asawa ka nga raw. Apay, adda sa balay, apapanam. Salpag kidi, sumanao ka. No day tapanag sa usaom, kat mapan mo kit dilutwan day to ginatang ko asidaan, nasaysaya at pay. Lumanabid pay lang. Bakit? Ingkaglutaw. Ang lalaki di. Hello, honey. Hello, honey. Kumusta ka? Itayak pa yung aguro-uray iti awag mo. Saan ka matin nga umawag? Sa siya kon ti mawagin ka. Inton madamdamatan ton nga agsarita. Ha? At dapay lang amin nilakay ko dito'y balay. Saan pa'y arimwar? Kasta ka di? Oh, alang araw. Bye. I love you, honey. I love you too, honey. Bye. Nakaragragsak man tilangam nga imay diti balay, mare. Oh,
Siyempre alangan kit dimat ngagro nga ba kasumungad. Naragsagak tada ngamin tinadamag ko Anya day tamare? Pudno ka di nga dato ni Bongken ka? Ha? Sino tinakadamagam iti dayta? Among batan dito lugar tayo. Adala bayag ti daga. Iso nagbiit nga agwaras ti damag. Unayin ay amare. Wan, pudno dayta. Kanahan nga umay ni Bong dito'y balay mi. Anya day tamare. Mare, awan pa'y ti makatawan manipod pimusay ti asawak. Iso asa anak pa'y anak kasagana iti baro nga ayat. Ha? Kayat ko nga ibukbuk ti oras kan atensyon ko iti anak mi. Ti panagtrabaho pa'y lang ti into narak. Makauray dayta nga ayat-ayat. Ay, sabagay. Husto kay ti daytang ibaga mare. Love takes time kunada nga ron. Anya lagi din. Apa? Naimbag ka pa pinaruswa? Bigbigata nagmaya, di ba nagkatkatawam? Kakit-kitak namin ti impos ni Bong iti Facebook. Sarsarong karan na magayam ni Mariel ije balayda. Aywan mare. Kanayon kanumat mabanigyan. Ay, una yan ti garamping at ababae. Ha? Awan pa'y ti makatawan manipod pimusay ti asawa na. Ngam ita, adda agar-aram kan kuana. Ha? Anya laki din. Kat sana pa'y mat nga inaklon mare. Sika talaga. Ammo nga raod, ammo ti kinagaramping at nadaya babae. Ah? Una yun, ta saan makapagtepel? Apay, saan na nga tan mauray palabas pa'y ti makatawan? Anya? Ay, garamping at talaga ti gatel babae. Anya laki din. Wala na, pudno ti ibagbagak ko naktumat. Anya? Awan pa'y ti makatawan manipod pimusay ti asawa ni Mariel. Ngam ita, agar-aram ka no ni Bong kan kuana. Sino abong ti ipagbagam, Goria? Ni Bong, ti anak ni Nana Basyang ijay laod. Anya? Garamping at mat talaga day di babae anya. Di na mauray palabas kumamit ti may sawon no dua atawan sakbay makiasawa manan. Anya ka din dagita nga ibagbagam, Goria? Ay, gatal ti awanan bain babae. Sumardeng ka man, Goria. Kunam siguro no saan ko nga ammo ti haramid mo. Ha? Amangan no nalipatam nga amok ti asawa ni Joey. Ni Joey, alalakim ijay ilay. Anya? Naglaing kaso mao, ngam di ka makita ti bukod mo abagay. No pudno man nga agar-aram ni Bong ka ni Mariel, awan ka ijayan. Naimbag pa'y tasala agpaaram idi awanan ti asawa na. Si kangay ko ma, si bibiyag pa'y laang ti asawam ngam insukat maun. Nana. Isu asaan kan asuman na awakas ta. Diyak kaya ti panagib-ibat mo iti saaw. Ibagbaga ni Goria, mare? Ayun, mare. Ayun, bayamon. Never mind. Una hindi di Goria. Kunamlan no iso anadalos. Isukit din ati awanan bain. Ha? No kunana, ngawan pa'y makatawon manipod na tayo nilakay ko kat agpapaaram akon. Excuse me with feelings and emotions. Saan ko binagaan ni Bong tapno umay agdaton kanya-kanya? Isutik ko sa nga umay dito'y balay. Dahil tangarod ka. Kan maysa, saan ko pa nga inaklon ni Bong? Pampanunutok mo ti asawak aging gaita. Isu as sa anak abastag dardarasodos maipapan iti ayat.
Ibagam tuman day taken kuha na mare. Ay, saan man asyak ti pagpungpungtutan na day babae. Ang mga noan niya pa ti maaramid ko kan kwa na. Anya? Ibaga nakit din nga awan pa'y makatawan manipod pimusay ti asawak. Ngam agpapaaram akon? Ha! Ikumpara naman ti bagay na. Si Bibi agpay lang ti asawa na kat insukat nan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Mapan kay dyan ni Nana Minda. Agsaludsod ka kan kwa na, mare. Kasta kayang aramidin na jagoryanan, na? Katwan, tiamunan sa kajak ammo ti aramiden na. Anya? Kaanakak ti asawa ni Joey. Ada ija abroad ti kaanakak. Iso anawayamet ti awanan bain nga asawa na nga agsapaw iti sa balay. What? Dahil jay pailaang mat agorya asi asawa ti may na paw. Pao! Una yan ay ada jagorya. Dildilawan na ni Mari Mariel. Ngam, ay soas! Diyos mayo karadang. Nakarkaromat gayam di aramid na. Day tangarod kat. Panagkunak katawan pa iti amo nila kay na may papan iti dakes nga aramiden na. Ay, awan siguro nana. Madlaw metkat, no adda, ngamin, mga gijibalay mi, no agsinungbat da nga agazawa, ay ngam saan mat, naulimat da nana. Pasensya ka kumanhani. Ha? Tapay. Anya aga pong agpaspasensya ka. Saan ta kumapay nga agkita iti mano alawas? Ha? Anya? Adda nga minan ti mabilbilang nga akin amo iti aramiden ta ijay ayan ni. Mabuti nga ang mga numaidanon iti asawak. Narigatan. Anya? Iso ang maudi pa'y laita ang panagkita ta. Agkita tanto manen intun umay abulan. Siyak dun ti umawakan ka. Oh, sige. No, dahil tati ko namhani. Ay, saan ko kumanga ibagada ito ikan kapul daw. Ngam nasaysaya atan nga daamaw tapno mabagaam ti asawam. Ha? Anya ti kayat yung asawa, Nana Minda. Ni Gloria ken ti asawa ti kaanakak. Ni Joey ti dakdakamatag. Ha? Adalimod a relasyon da. Nana? Sa anak nga agar-arabid iti istorya Kas iti nakunak. Ibagbagak day tao'y tapno mabagaam ti asawam. Anya? No saan ka mamati iti ibagbagak? Kitaam dagito'y aladawan anaala dagiti kaaruba da Joey. Kanayaw ti asawam ijay. Adtaoy. Anya? Oh, mamati ka. Isu abagbagam ti asawam. Saan nasaya at ti kasjay nga aramiden na. Salbag kinitikas to'y nga biyag. Awan lang aruden ti maitultulong mo dito'y balay. Ngam adda pa'y laganas mo nga agbartak akasta. Awan pa'y serserbim. Ha? Awan sir-sirbeg, kuna mo na. Kapota da survey, da jajuwiking ka. Anya? Una yan, Gloria. Si bibiyagak pa lang nga asawam, ngamin sukat na kon. Di ka la inurayan, natayak kumapay. Inya lagi din. Nay, anya ka din day nga ibagbagang puldo. Hoy! Di ka man nagindidihan mo. Amo kon di amin, may papan ka na kayo ni Joey. At aming kanya activity siya. Isang awan laban mo, ha? Anya? Magsagana kayo do, Kasuan kayo kung naktumay. Inya lagi din.
Bakit dinabiyag? No, sino pa'y tinalay nga sumao? Isumatadaramid na alinuloko. Gusto ko mamutin, amare, pangaasim. Agparparikutak kita. Iso asaan mo kumamot ang karkarwan? Apo? Itaman pa nga mong dagpagkaasi, Gloria, kumare. Mare, Itinaamuam nga agar-armi buwang kini Mariel. Agkakanat nga ibagbagam. Katkatawaan pa'y. Kunam nga awan pa'y ti makatawan anapalabas manipod na tayo ti asawa na ngam agpapaaraman. anya? Ngam si ka, ha? You and only you, ha? Danggam. Si bibiyag pa lang ni Poldo. Insukat mo ni Tisabali alalaki. Ay, una yan, mare. Gusto ko man, amare. Ha? Gusto ko man kun kunam. Tama pa isuan ka iti magbagak. Ay, danga. Ha? O, Ita. Naku na ni Poldo akasuan na kayo iti daya Joey. Ha! Ibakat mo amin na kabailam, mare. Go, go! Ha! Nagadwa sa usaw mitiliklik ko da. Ibagbagam pa'y agarang pingatak agatel asan ang makauray ang madanon ti may sa tawon. Wano dwa tawon nilakay ko. Mare. Nagadwa sa ngam nakarkarom at gahim ti aramit mo. Anya lakit din. Anya? Naimbag pa'y kanyak tauray nagaram ni Bong, aging gaita. Saan ko pa'y kainaklon? Gapuday tayo di sa anak pa'y anak kasagana kan ayat. Ngam si kangay ko ma. Kuha, mare. Si bibiyag pa'y lang ni Poldo ngam insukat mon. Anya lakit din. Nagmayat nga ipasupalpal kan ka ti amin yung bagbagam kanya. Pakawanan ako, mamare. Pakawanan taropam. Ay, pumanaw ko man dito isang. Tama nga numadurab ka, di na oras. Salbag ka. Kasangsangpot mo pa'y lang ang nagapo dya bangkag mo. Ngam nakarubwat ka manan paeng. Mapanak iji barbershop ni Baklama ng Gina. Ha? Mapana man agpapukis. Mapangko ko masalungkaran ni Inday Inton Malamkay. Sino nga inday ti ibagbagam? Ni manang. Sino pa'y kumangit? Kaya kapintasan nga Inday dito'y lugar tayo Anya? Ay namanang. Nagpintas ni Inday. Magusto alauna iti kinapintas na. Ay na. Una yan. No iso siguro ti maasawa manang siya ti kararagsakan na paraswan dito'y lubaw. Nagadumanan nga imbagam. Ingkakit din agpapukis numapan ka. Anya lakit din. Itaman pa yan nakalagit ka nga umay dito yung barbershop ko, si Kapaeng. Pukisan na mangki di maray. Marikag dyan. Ha? Anya ko matinagkum ko Marianta. Assuming. Si Kakidi. Agkumaritan to Numadan kami to ni Inday iti anak niya. What? Baka pakigtot ka man. Apay, agayan ayat kayo na tigayam ko. Ay, sampay makidi Ar magpailang. Opo, arman palagayam. Ngam kumari kun kunam kanya kon. Nyan nyalakit din. Malaki iday. Pukisan na kaw. Tapno malpasay. Tinagdigaws. Kalpasan na. Inaksarong ni Inday. Kasla sure, ti awanan bain. Sigurado lang nga magusto na ka ni Inday. Na, guwapo May. Isong awan ti rason na saan nakamagustuhan ni Inday kung naktumay. Nyalaki di mo tinayaro hirja. Naimbag nga oras mo, Inday. Ha? Relax, siya day tao Ni Paeng akagwapwan nito lugar tayaw. Anya? Kumusta ka mo tangay? Iti kinabayag mo iya Manila. Ad-adda, mapinmintas ka.
Sika talaga. Amok nga wampay kayan ay mau, inday. Iso mabalin siguro ti agaplay. Anya? Da magkiditimag ko, bayoditak no, bilang kasapulan. Agay hata talaga king kainday, sipod pa'y. Ay, Unay mo, saan ka kumama asin na, ay, hindi sangwanak. Sige, hakidi mo. Unay mo dati. sika talaga. Ala, inday. No, saan nakpa amaklon naging gayta? Agoraya kaging gat kanaw. Laki di ti uday. Kaya aklonin nakto Sapay lang ko mainday. My love. May sakamat? Itakala ang asumarungkar dito'y balay ngam kumanatawa ka kit den? Siyempre, maragsakan akmat para ken ka. Ha? Maragsakan? Iti anyaga po. Oy, akala mo hindi ko alam, ha? Agar aramat gani paingkan ka? Wen? Pudno dayta? Ngam, jak kayat ni paing? Ha? Tapay. Basta, jak kayat day jay alalaki. Umay agaram nga awan service na. What? Magmag na nga umay dito'y balay. Saan akas kinitakyo at da motor na? Kayat mo asawan. Ni Takyo, ti kayat mo, kaputada motor na. Siyempre alangan mo't. Ni takyo ti kayat ko amang itulod kanyak no kas jay ama panak agtrabaho. Kan, mangsukon kanyak. Anya? No may papaniti kinataar. Nataarmat ni Paing. Isu na lang, tawan motor na. Isu nga uray ag subli-subli dito'y balay. Pulos asaan ko nga aklunan ko naktumat. Anya lakit din. Oh, si kamot gayam takyaw. Papanam nga'y katrumabiain. Mapanak man di ayan da inday nana. Ha? Sarong karak man. Bareng adda di balayda. Kayat mo asawaan. Agar-arum ka kini inday. Ay kat siyempre Anya? Bareng man aklunan nak ni inday. Nabayagan nga gusto akan ko ana. Ngam, nagbayag tumot ngamin ijay Manila. Kahit sapay la kumaa. Ngamnay. Dua kayon samot nga agar-arum kan kuana. Ha? Sino nga iti may sanana? Ni Paeng. Tikabsat ni Gina. Anya? Aha! Imposible mo't akayatin na ni Paeng. Kat numagmag na amapan mang sarungkar kan ko na. Ha? Ni Paeng kat magmag na. Idinto ta siya kat adda motor ko. Iso nga amok asyak ti kayat ni Inday. Anya lakit day. Saan ka nung matasikat kayat ni Inday, Paeng? Ha? Asino mo tinagkuna iti dayta? Manang gina? Ado ti mangibagbaga saan ka no asikat kayat na. Anya? Numapan mo ka nung amin sa rungkaran kat magmagna ka laeng. Idinto ta ni Takyo kat adda motor na. Iso nga iso ti kayat na. Ha? Iso agumatang kamutan ni tilugan mo. Anya? Amok adakkel ti urnong mo iji bangko. Mano adaras mo at tsamba ka iti mula makamatis ka. Imposible saan ka makagatang itilugan mo. Ay kung makagatang akamanang. Anya laki din. Uray man no dualukan. Apay kapaw. Anya laki din. Anya? Aguray pa'y manang gina. Gumatang akto ka day. Saan pa nga ita? Ay na, makapakigtot kamot Paeng. Ninanamay. Rumabiin ngam nakasakay kaki din itinwang mo. Papanam aya. Inaman sa rongkaran ni Inday nana. Anya,
Mapan ka sumarungkar iti balasang, ngamnuang ti service mau. Ay kawin na. Nunitakyo ka motor ti service na numapan na sa rungkaran ni Inday. Ay kanuang maakanyak. Nabnabsong na yan. Anya lagi din. Ay na, naidumduma kamot pa eng. Ay siyempre, maana na. Malain na ko na nang. Barang ada ni Inday, di balay dang. Hey! Hey! Imaya man na, Inday. Anya? Sapay ko mata, saan ka amaw mo makanyak, Inday? Ay, kwa. Nakakadingay may dito'y balay? Ha? Ay, kwa? Saan? Ada service ko, Imparking ko pala ang ditarbayan niya. Anya? Kayat mo asawan, nakagatang kamatan iti motor mo? Motor nga. Saan ang motor? Oh, tanawa mga hindi tatawa. Tamakitang timparking ko ako na. Anya? Ay, salbag kakit di! Kung naglakit din no anya timparking mo ako nam, nuang matgayam? Kiso, may... Barang siyak ti aklunang, Inday. Nga uray, nuwang lang. Di service ko nga may agaram king ka. Saan nakaskin ni Takyo? Nakamiyaw ko naman. Yamaha. Anya? Isa pangasim ta siyak ko mataklunan. Pangasim Ay, napanagaram. Nuwang ti service na. Juan, Ayaw na yan. Naidumduma mo ti service ni Paeng ang mapanagaram kin ka. No ni Takyo, ket nakamiyo, nakasakay mo titinuang ni Paeng, anya lakit din. kunaklakit din no anyat ibagbaga na nga imparking na iti arubayan me. Kunak no motor, wano lugan. Ngam saan mo, tanagdakkel anwang. Ay, una yan. Iti kaano man, awan lugar na iti pusok dayja apaeng. Anya? Aklunak man kit din ni Takyo. Tapno sardengan nak dayja apaeng. Tapno sumardeng nga umay ija balay. Ay, si kakit di matinday. Masuro na ka talaga kenkwana. Diyak kaya ti way of courtship na. No way! Ala, aklunan kan Takyo. Ha? Kaya't mo asawan? Agayan ayatan? Wan, isaman ni pud ita. Itulod kan sukunan na iti trabaho. Wow! Ha! Nakaragrag sa akak iti day nga imbagam inday. Hay! Kamaudyanan na kat sinong bata nakmadlaangan. Iso pangaasim Pangaasim, ta saan na kumapaspasakitan. Ay, ikarikday takan ka inday, my loves. Wow! Manipod inton bigat. Itulod nak iti trabaho, Kan, sukunan nakmat no iti malam. Maawatam? Ay, awan parikot iti day ta inday. Your wish is my command. Anya lakit din. Kat no iti malam amay tulod na kon ija balay, agkapita pa'y sakbay nga gawid ka. Ha? Iti kasta, no maira na nga umay ni Paeng, makita na nga da ka, kat sardangan nakmatan. Ay, okay Agtung palak iti amin nga impagam, inday my love. Gumatangak man iti 5 a case a red horse nana. Nagadaon. Ne, tadi kay kat agyaman taado ti gatangak. Mas daaw kayo pa'y lang gumatangak iti 5 a case? Anya? Inaklunak nga minin ni Inday. Iso nga agselebrarak mo tin Uminom kami kadagiti barkadak. Kasta gayam. Ay kat nasaya at no kasta. Nakapili mo't laangan ni Inday kada kayo kin ni Paeng. Anya nga'y mo ti binatbat ni Paeng kanyak?
Nakamiyo ak amapan mang sarungkar kininday, idin tanuwang ti service na. Ahaw! Ha? Di pa'y makagatang iti motor na. Ay ngam sa bagay. Husto laeng, ta saan a makagatang. Taamangan no isukit di tipilyan ni Inday. Anya? Ala, yun ti Red Horse agad gatangag. Tarugyan men ti uminaw, nana. Ay, awan mon pa eh. Nay, awan kong ibagbagam mo, manang kina. Awan mon dagayan ayat mo't gaya mon da inday kang takyo. Anya, ay. Di na man angawon na kastama ng kina, oh. Ni, kat ibagbagak lang arudan ti pudnaw. Sino mo tinakamam ngay, may? Apaw, amo mo tan ti lugar tayo, kat adala payag ti daga. No anya ti madamag ije bangir apurok, maamuan adagos, anya lakit di. Ay, makapasinay mo tinday tangin padamag mo manang kina. Anya ngay nga rod, kat awan motor mo. Ni takyo ka no, kat nakamayo. Sika ka no, kat nuang ti service mo ngay parparking mo iti arubayan da. Anya? Ala, saan aday tati makagapong agliday ka kasta? Ado ti babalasang dita, mabalin mo nga arman. Saan laang ani inday? Talagang kaya madda kayo ni Takyo, Inday. Katuan, apay ka di? Ay, una yan. Talaga ba't na mas pinilim nga sino ti adda motor na Katuan alangan matamas pilyak ni Paeng. Anuang timapan na ipar-parking iti arubayan mi. Anya lakit din. Anya? Sigurado maamuan ni Paeng nga gayan ayat kamin ka ni Takyo. Iso asaanan apulos nga imimay ijabalay. Kasta ka di. Ay, piman mat ni Paeng. Anya apiman ngay bagbagamat. Saan apiman dayjay? Syakto ati piman no bilang taiso ti pilyag. Anya? Anya? Seryoso ka iti bagbagang paeng? Sana nga gang angaw manang Gina. Gumata ka talaga iti Hilux alugang kaw, kulay blaw. Apo, nagganasan nga no kasta. Addan to man pakiluglog anak ang aron. Ay kawin naman ang. No saan nakto aparitan ni Jinky Ha? Nakaamom manan iti day tamanan? Ay na, nalipatan man ang tiimbagak idikan ka. Adito'y ayan tayo, kat adala payag ti daga. Isuan na bibit pa nga kimat ti panagwaras ti chismis. Ha? Isuan na amo kakaayan ayat mo gaya man ni Jinky nga anak ni Tata Kistong, ijay ile. Ay wine, puno day tamanang Gina. Ipasyar ko to ni Jinky dito balay. No dawaya na. Ang asumda? Sana all naka-Hilux Paeng. Ha? Sana all nakagatangan itilugan na. Saan kwalugan day tam binulog ko laeng oh. Kundi humble ka man ako na ako. Anya? Ay, sayang. No sika kumati inaklon da niya nga inday. At ako man nasayat hatid sundo na ita. Anya ka din day tangay bagbagam Rogera. Adalang araw rin ita aking adda motor na. Saan nakanungar akayat gaputanwang ti saksakayak ama panagaram king kuana. Iso kano ti para parking ko itarubayan da nagartidyo. Sana kla pabor iti da di alalaki, no? Adayo mas lamang kang iso. Nagasat no iso man ti babaeng ayatem. Tamalaksid iti kinagagad kan kinataer mo at dapayan pundar mo. Una yan ti kastoy. Rabiin, kan makatudtodo pa eh. Ngam adda pay laang dito'y igit ti kalsada. Anyamatan, dito'y pay laang matawan babalay, tinakaplatan ti dalig ti motor mo.
Wen nga rod. Sana bali. Aguray ta iti mabalinta pagkidawan iti tulo. Aw, ta kayo magayam. Inday kentakyaw. Paeng? Ay, oo, Pards. Na-flat matan ti dalig ti motor ko. Ayaw na yan. Naira na, mo dito yawan ti babalay. Mala, ilugan tayo na itang motor mau. Tayo itulog kayo pangaging gadya balayaw. Hanang anong na ito, Hilux. Aagyaman na, iti panangitulod mo kanyak aging dito'y balay mi, Paeng. Awan ang yaman na, Inday. Ay na, kinapudno na. Mababainak ka. At dagayaman Hilux mo. Kaasi na kin, nakagata, mutin na. Adamo ornong ka, iti nabayag ka pa nagmulak iti kamatays. Isa di ingatan ko ba? Tamno adamam mo iti iparking ko, yarubayan da jingkay. Sino a Jinky ti bagbagam? Kaya ni Jinky Ti kaayan ayat ka, ng anak ni Tata Kistong. Anya? Tapno saan anwang, ti mapangkoy para parking, yarubayan da. Nakababay mo Kun na mga nuy suntuki din, ti saan na pangayat ang kanyak. Hilux kulay blaw. Mga no adapay namnamata, Paeng. I-break ko ni Takyo para ken ka. Anya! Namnam! Unay ka mo. Tingat! Sigurado no one Hilux ko Inday. Patsumano kaya na. Sa mga ipagatikas tayo tantad da Hilux kaun. Anya laki di. Nangalaman di tipos ko ti rupa man ang ibagay ti kastakin ko na Inday. Nga po lang amin tadamiyo ang motor ni Takyo. Ison tinaklon mo. Makapasan na ay. Naamukla ko maakabaulan gayam ni Paeng ti gumatang iti Hilux. Isula ko man ti inaklon ko idi. Anya? Ayunay kan Inday aya. At dan kaayan ayat ni Paeng. Iso ang sartingamon. Saan mo nga ituloy na panggip mo amang sulisog ken kwa na? Tapno lang ang subli ti panagayat na ken ka. Ay, nakababay naman ti kasta ko naktumay. Kat, awan mo ti Madina. Panungay kayat nakpay. In your dreams, no ti Hilux na lang ti habol mo. Ti Hilux na latan, ti pakiasawaan. Saan ka dati akin kukwa, salbag ka. Nè, đợi anh kể cho nghe em đi quay là anh lo đi tóc á. Đâu phải ai cũng giống nam đâu. Đúng rồi, quay tóc cho mấy nữ á. Là mấy ông đó nha, mấy ổng được mẹ chắc nhiều khi là khéo đẻ được tụi mấy đứa con gái tới tóc có luôn. Nhưng mà mấy ông đó là xếp chung thiệt. Ở bên khúc đường song hành có hẹn là độ mắt mấy con đó. Đợt đó anh còn nhìn nó còn thấy thương tụi nó mà quay cái đầu bùi suốt ngày họ vú không mà. Mình về mình phải che cho nó. Mà nó còn đi mấy ông đó hoài. Nói đi, nói cho nó bít hết. Cầm bít lên. Đó, xong rồi tụi nó còn phải đi với nhau hoài. Tức là hiểu không, cái tuổi tác không là vấn đề đúng không Chung? Ta thương nhau là được. Đi khác gì kiểu Giống gì là Giống gì? Ôi vậy. Ê, nói bạn mình giống vậy luôn. Rồi các bạn này ra gửi chút gửi dịu. Nói gì? Ủa nói mấy đứa kia mà. Ủa mà sao, tại sao là con gái thích con trai ít tuổi hơn thì được, nhưng mà con trai con gái ít tuổi hơn lại là kỳ. Nhưng mà ít tuổi mà ít vừa thôi. Ôi chứ mày 2k8 chắc vừa. 2k8 5 tuổi đó. Có 5 tuổi thôi. Có 5 tuổi thôi. Còn cái ông kia ông quen cái nhỏ gì còn đẻ ra được. Cái đó Bình thường ý là tình yêu không quan trọng tuổi tác hả? Mỹ ông nói giàu. Quan trọng. Còn ông nói tiếng Trung. Thiệt. Cái ông Đài Loan qua Công ty gì đầu bùi quên rồi mà. Tự nhiên con gái thích con trai thành công thì lớn tuổi thì đúng rồi. thành công đủ tuổi đẻ luôn. What the fuck chứ bọn em nghĩ thành Rồi, công dễ lắm. dễ ăn à. Mà em nghĩ anh Tân anh có mấy trăm tỷ đó dễ lắm đó hả? Em cầm lấy tiếp. Cầm lấy bỏ ông từ kia xuống hiểu không? Nếu mà đập xong hết một kịch bản rồi. Đó, bản là thấy không? Xích lại cho thấy nhìn vô gọi là tiêu chuẩn kép. Cứ nhìn vô chỉnh thôi.
con gái sướng mà, chỉ cần á hả biết trai mình công chứ đâu biết con trai nó trải qua những gì. Có nhiều khi nghe cái câu là con trai không sinh ra ở giật đích thì phải giật đích để mà thấy Dù giờ mày đòi xính lễ của thằng Trung 100 tỷ đào đâu ra, Nhiều. nó phải tầm mấy chục tuổi nó mới có tiền như thiệt nản lắm luôn. ừ. Nè em, biết Thái Công không hả? Thằng lồn BD đó nó đổi đào liên tục luôn. Thiệt, anh vô coi bình luận trên Facebook á, tụi nó cứ kêu là đổi đào nữa hả? Thái Công BD biết không? Rồi đổi đào liên tục luôn. Đổi thằng trai trẻ. Ghê ghê. Một Vậy gì không phải mình coi à? Không, nó có Bôi bôi. nó đổi liên tục, cái đó là cái vấn đề khác rồi. Ủa sao mày biết trong chuyện không đổi liên tục? Nó kiểu theo tình yêu trong sáng hay không có nghe nó bỏ nguyên con lương vô người mà trong sáng Cái đó đổi là- con lương phải không? cái thằng đó là- Có đợt nó còn bỏ cái gì ra chung cái đồ dặn ốc cái kiểu là đủ nó dị dạng thiệt. cái thằng đó biến thái rồi chứ. Không, mình nói thiệt cái giới đó không có nào bình thường á. Người bình thường không năng gì. Anh đã gặp gỡ những anh đó rồi, anh rất là đàng hoàng luôn. Giờ con Diệu với Trúc kết hợp đúng không? Tao biết mà. Giờ lộ Mày cái đừng kia, có lộ chối. cái kia, lộ cái kia bất hợp. Alo Diệu Trúc hả? Em đừng có chối. Vậy con nữ phụ phản diện là con từng người cũ của con Diệu đúng không? Không, Gì cái nữa? hai đứa bạn thân bạn nhỏ lớn. Thân thì đó, thân thì mới dễ yêu nhau đó. Thân nhỏ lớn. Ủa con Trúc với Diệu gần nhà nhau hả? Hả? Đâu có chút gần nhà em. Diệu với Tân Nguyên rồi. Không vậy đứa nào với nhau là bạn thân từ nhỏ? Nữ phụ phản diện, Chung chưa biết nhỏ đâu. Nữ phụ phản diện. Chung Nó tên chưa. gì á? Tên Thi hả? Ánh. Ánh hả? Ánh với Diệu là bạn từ nhỏ. Thì đó, Kỳ Thanh Mai Trúc Mã. Đó thì nó mới lét đó. Chứ gì Nó đó. mới lét. Mấy chuyện lét anh đọc toàn là mấy khúc rồi đó thì không á. Nhưng mà tụi nó đều có bồ không? Ủa Diệu có bồ hả? Không, Diệu chưa. Đó, Từng mày- có. Ủa con Thi có bộ á. Thì giờ em không biết, tao không có nhắn tin nhiều mà hồi đó nghe nói có bồ rồi. Đó là đồ bộ để trả thù gì chút á, cho Diệu nó ghen á. Thật ra là con Điện tích mít sắc môi á. cái gì con Ánh hả? Ánh. Vô quay không em? Thật ra con Ánh á. Đợi nó đó, là tí mặc áo, tí đi mặc áo. động từ to bi theo chủ từ. Không, nó là bi thiệt, bisexual. Bi. Bisexual thiệt. Nói. Mày lại không tin nữa. Đó rồi. Con Diệu là lét, còn con Ánh là bisexual. Con Diệu nó quen cảm mà. Giờ nó có quen ai đâu, ý là biến cố xảy ra khi là gặp cái thằng khùng kia, xong rồi giờ nó không yêu con trai nữa, giờ thích con gái bình thường mà. Đúng không? Đúng không? Nó thấy con yêu con trai đau khổ quá thì giờ nó yêu con gái thôi. Bình thường. Sang ơi, mày có yêu qua tin nhắn không? Không. Đúng. Nó cứ đòi sao gọi là kết bạn không thì nhắn tin rồi thấy ngọt rồi nhắn tiếp. Nhắn tin thì 11 Đủ má, nó cứ con thằng nó cứ kể thằng Nam tuốt Huế bồn chung tuốt bên Hàn nó vẫn yêu kìa. Bình thường mà. Cái tuốt bên Huế hoài đủ. Nó vẫn trong Việt Nam, nó vẫn trong Việt Nam luôn á. Mới xa lắm sao? Nhưng mà giờ sao thì giờ tụi nó chưa gặp nên tụi nó vẫn Vậy mà vậy tính được gọi là yêu kìa. Tụi nó vẫn có cái mối quan hệ đúng không? Quan hệ đi có. Là anh chơi chung liên minh với mấy thằng ngoài Hà Nội là anh yêu tụi nó hả? Không, thì tụi nó kiểu Là tụi nó từng tặng quà anh luôn á. Là anh em tặng quà nhau luôn á. Quà trong liên minh skin luôn á, là anh yêu tụi nó hả Hằng? Tụi nó xác nhận là tụi nó là bồ của nhau thì tụi nó là Xác nhận gì em ơi. Ý là vẫn gọi là yêu qua tin nhắn đúng không? Yes hay no question thôi. Ờ. Đó sao gọi là yêu? Con bé Diệu đang bị lầm, em hiểu không? Phải cho con bé Diệu nó hiểu không? Tức là thiệt nó đang bị vậy đó. Bây giờ cái xác nhận duy nhất anh thấy đáng tin như là giấy kết hôn. đúng rồi. Mình đồng ý quen nhau ha, xác nhận ha. Hey, coi rồi vào tin nhắn. Mà em phải hiểu là giấy đăng ký kết hôn nó sẽ có một tờ giấy nữa. Giấy ly hôn.